Kardom Karbi Anglong. Pini nanglitum aphan neli pen isi video clip nangpaklang pon do. Lasi nanglitum labangso video kecheng pen kiri an lang iknon. Anlo pulotangte nanglitum chinipo, li Karbi akhei ko-an me ma hai noma ke nanglitum labangso video clip kelang masi nanglitum chini dakpo, lasi nanglitum labangso video kecheng pen kiri an lang iknon. Tangte padar depin pen a video abang pangcheng thilonang. Arnisi het ta do-iklo, si dun, nangtum pi pusi dun-ik-edetlo hadak ke. Hala ke bang anu kaprek atum si klem, athema Tuliram Ronghang si kipu ke di. Arnisi protest. Oh, arnisi protest, nesi bang. Reporter ahin pen aphrangsi karjucheng a-question, J I Kathar alangli ahin pen thakdun pamelo. Alangli kethakdun chokchokche abangke lake rat singsaipo. Bonsitame alangli thakdun pamelo. Anke sir, pini laso memorandum kasubmit arji dingpik pensi nelitum karjulonglo. Seta pini abang armu komhek kopi pone. Armu komhek atheke chesik pemelo kado itum ta vanglo, amat alanglitum agari kadokave mane khangthip abangke. Labangke second question lo, anut kaprek a-reporter pensi karjupon tahaiji labangke. Sitame alangli mesen mesen thakponlo. Lapente isi a-question abang nanglitum aphan neli ahin pensi menang arjupon ingtung, kopi apotsi alanglitum dak rally kedunji atum agari khangdun laplo, mate penang agari ke khangcheklo. Nanglitum jongsi chinilo pulotangte comments piktha. Sir, non ke nanglitum ke Hemprek aphuthak si top priority lo. Kalang. Lasi non abangke Sixth Schedule ke si themu puke rong ethan theliklo bo. Non ke Hemprek si nangvek pu pusi thanvet pu bo. Lake Sixth Schedule themu puke jok ta thanthe ke. Labangso question along seme ilitum thekpon longlo. J I Kathar alangli thakdun pamelo. Reporter ahin pen arjuponlo Article 244A mate Hemprek si top priority lo bo pu alam. J I Kathar alangli thakdunlo kalanglo. Lalo pulotangte ilitum chinilo answer abangke longpon-etlo. Puthot arjuthulo alangli, reporter ahin pen puthot arjuthulo Sixth Schedule ke themu puke nanglitum rong ke thanthelo bo pu. Labangso question seme alangli thakdun-etlo. Alanglitum pulo nelitum Sixth Schedule themu puke ningjeje. J I Kathar thanthulo Sixth Schedule themu puke jokta ningjeje ke pu. Neli ahin pen abangke Sixth Schedule themu pu abangke APHLC atum kaningje abangke neli ke arjupon longlelang, nanglitum arjupon longle, arjupon longle ne. Bonsitame alanglitum Sixth Schedule awareness abangke piponpik athe Sixth Schedule ingtang-o-elang pusi alanglitum ahin pen ningjeponlo. Labangso apotsi alanglitum rong ajo sitame awareness Sixth Schedule aphuthak pidamver. Sixth Schedule ajakong the-o pu abangke ahoklo alanglitum ningjeponver. Bonsitame Article 244A aphante mate Hemprek aphante Sixth Schedule themu pu abangke keningje abang neli ahin pen arjupon longlelang. Nanglitum ke aphrang ke lasi dambom ke nanglitum ke. Themu pu apot kalidet. Nanglitum ke non ke Hemprek si chelar thupik asonlo lasi laso. Kalilo ke chelar kalilo, nanglitum ke chinisi ke chokchelo. Nangli hala Sixth Schedule thekthe ke autonomous state avedetji ke. Nanglitum ke non ke Hemprek si top priority, aphrang Sixth Schedule aphrang pen dalo. Aphrang pen kali sir. J I Kathar ningjelo aphrang pen dalo pu alam abangke ningjelo. Bonsitame reporter abang arjupon ingtungte mate bisas mate kroi ingtungte asonsi dokoklo, alangli challenging hoi asonsi neli kemathadam. Athe alangli ningjelo, J I Kathar ningjelo, aphrang pen dalo pu alam abangke ningjelo. Bonsitame reporter alangli abang kaningje ke aphrang pen ke kali sir pusi alangli ningje thurok. Lalo pulotangte ilitum debate mate challenging hoi asonsi do. APHLC atum Hemprek aphan important mate priority pima pipema pu angthek abangke bangso photo along pen seme ilitum chinidam pon unji. Dak seme ketok do, Sixth Schedule to the Constitution of India and pu do and autonomous. Alanglitum jongsi Hemprek aphan priority pipe pulotangte labangso autonomous state abangke tokponpedetji ma pusi matha. Bonsitame non abangke alanglitum seme important pisi dak seme autonomous state pu toktanlo. Bonsitame alanglitum ahoklo Sixth Schedule ingtang nangji pu kaike alanglitum seme ningjever, athe alangli ahin pen seme pachinipon-etlo Sixth Schedule jongsi ave pulotangte Hemprek sitame kelongji aphan un-e pusi alanglitum ahin pen ningjepon. Nangli hala Sixth Schedule thekthe ke autonomous state avedetji ke. Nanglitum ke non ke Hemprek si top priority, aphrang Sixth Schedule aphrang pen dalo. Aphrang pen kali sir. J I Kathar thakdunlo aphrang pen dalo pulo. Bonsitame reporter abang pulo aphrang pen ke kali sir pu. Labangso alamthe mate labangso a-line ateng pen pulotangte lake isi debate mate isi challenging ason nangnaksi do. Neli jongjong kematha ke. Kali kalang sitame J I Kathar abangke alangli thak-etlo, reply-etlo. Ahok kali kalang chokchokche abangke lake rat si ingsai. Kalanglo, nelitum neli. 2016 arni HSDC aphan neli kipu tekang, neli hadaksi do laso ahut. Itum autonomous state kehang bomlo, amat kehang abatai tin Sixth Schedule a-power abang chethan chet titi, ije surrender det titi. Lasi autonomous state hangvek nangpo, longvek nangji. Seta la kehang un ahut autonomous, Sixth Schedule a-power abang che-surrender nangne. Anke chinine det amatsi che-surrender bomlo, lasi kapachini nangji aphan netum klem nangkoklo. Sixth Schedule, Article 244A along ketok do ke ante. Sixth Schedule paragraph 20 pensi autonomous state klemji pu hadak ketok do ke. Ilitum chiniponlo mate thekponlonglo J I Kathar alangli klardak pensi pachiniponlo. Question karju pen answer mate a-reply longledet puke elong nata neli thekponlonglelang. Okay. Nanglitum kethekthe pen ajoksi 1995 aningkan longle aron ta ingputhu angvi thudetlo ke, alienation of land pu. Itum Sixth Schedule kethekthe apotlo ke lake ante. Sixth Schedule aputhak abangke alanglitum pu-ansi ingtonponkoklo. Bonsitame ilitum arjuponlonglo mate thekponlonglo asap o kachetonte kechenglo. Reporter abang asap o challenging hoi ason dokoksi neli ahin pen kethekdamlong. Sir, non-tribal aphan deletion abang chokche lang, nangli ta kethekthe abang lo. Lasi hedi. Sir, non-tribal aphan deletion nangji pu ke avedetlo ke. 2011 aningkan. Sir, non-tribal aphan deletion abang ke avedetlo. 2011 aningkan. Non-tribal aphan deletion abang ke avedetlo, sir. 2011 aningkan. Dak abangke J I Kathar sitame aning kasiksak asonsi thekponlonglo. Athe alangli lam kethan tangtelang. Lam kethan tangte angkosi hala reporter abangke arjudunphit. Lata itip kali tipni tipthom sitame arjupondet. Laso pen ajoksi alangli sitame J I Kathar sitame aning kasiksaksi alangli ningjelo reporter aphan, nangli sitame kethekthe abanglo pu ningjedetlo. Lasi labangso alam pen hala reporter abang asap o hala sitame aning kepung aning kekangso sitame dokok thaiji. Laso apotne mate kopi apotne hala reporter abang sitame abatai batai arjudun lemdetlo. Sitame J I Kathar abangke lam ningje tangtelang. Lasi isi abangke ilitum chini nangji, halabangso amonit lam kaningje tangtelang ako ke ilitum akaprek kaprek a-question ke ilitum arise dunde nangne. Ilitum lam kaningje apor pinangji. Hala ningje tangdet aphi ansi ilitum kaprek sitame ilitum arjupon nangji ma pusi neli ahin pen matha. Alanglitum lahin lahin apor chipipedet apotsi bad conversation abangke dokoklo. Lasi ilitum kacharli nangji abangke ilitum mane lam thanbom ahut ningjebom ahut abangke ilitum thakdundedet nangji mate bengdundedet nangji. Lake neli kematha alamlo. Lapen te neli isi alo athui longlong, How to Win Friends and Influence People. Hadak sitame ketok do. Ilitum lam kaningje, ilitum conversation do, chingki chethan ahut ilitum apor chipi pame nangji, ilitum arjudun pame nangji pu alam abang. Bang lam thanvoi ahut abangke ilitum bengpet abangke nangne pusi hadak sitame ketokpon do. MoS kasohi ahut, halaso ahut, paragraph 2 subparagraph 7 apot ke chevarthu chor amat State Election Commission aphan power chipidet ke di. More power hangpo, sir, power kedo-an ne chevarthu phit. Sir, non-tribal issues abang ave. Non-tribal atum pen itum ke pubomlo kai. Non-tribal issues abang non ta ave, sir. Kethan nangji, kangthan nangji Tuliram Ronghang. Non ke issues abang ave-ikdetlo nangtum ke anta. Ha? Nang ingthan nangji pu ke ave-ikdetlo non abangke. Ingthanpo lake. Nangtum ke ave-ikdetlo. Kangthan nangji, tha me ingthan var chokji ma. Alo selam na lang bo. Kalang, kalang. Alangtum a-issue. Alo selam na lang bo. Kalang, kalang. Alangtum a-issue. Dak reporter ahin pen arjuponlo, a-issue abangke avedetlo pu alamthe abangke paklanglo. Lata batai hini batai kethom si ningjepon lemdet. Lapen J I Kathar alangli thakpon-etlo. Dolo lapen ingthanponpo, bonsitame alo abang selam nangjilang pusi alangli ahin pen ningjeponlo. Bonsitame reporter abangke ave pusi ningjedun bor-i aret. Lalo pulotangte ahoklo lake dak ke challenging asonsi dak ta dokoklo. Nanglitum background arjupon pamelo pulotangte anut kaprek a-reporter atum abangke ahoklo kalanglo pu kaningje atum do. Bonsitame la inut abangke asap o prekchet asonsi neli ahin pen ke kethekdamlong. Issues abang ave-ikdetlo. Issues abang ave-ikdetlo. Paragraph 2 subparagraph 7 ne. Oh, pura Tuliram Ronghang alongsi dolo le. Nangtum a-issues abang ave-ikdetlo son. Alo selam le tike ingthannon. Nangtum a-issues abang ave-ikdetlo. Jongsi ingthan varet me pute nangli paper ingthan varet de. Ingthannon nangli. Nanglitum a-issues abang kopi apotsi ave-ikdetlo. Nangtum a-issues abang kopi apotsi ave-ikdetlo. Nangli. Dak reporter ahin pen isonvet alam arjupon lemdet asonsi dolo. Nanglitum a-issue abang kopi apotsi avedetlo. Labangso alam abang alangli ahin pen arjupon lemdetlo. Bonsitame labangso aphrang J I Kathar alangli thak-etlo. Je nelitum along a-issue dolo pu alangli thak-etlo. Bonsitame alangli arjupon lemdet. Nangtum a-issues abang kopi apotsi ave-ikdetlo. Nangtum a-issues abang kopi apotsi ave-ikdetlo. Alo selam ledet ke. Netum High Court pen netum order chebe pass lo kente. Nangtum a-issues abang kopi apotsi ave-ikdetlo sir, non. Non ke dolo, lake ave sir. Alo. J I Kathar ningjelo, non ke dolo pu alam ke bonsitame reporter abang ave sir pusi ningjedun thurong. Lasi dak sitame kechokche angtheklo. Alo selamlet det nangli ta pu-an lu nangne. Nangli ta lapu-an lu nangne pu kaningje abangke reporter a-sentiment sitame hurt det haiji, hala sitame charju-ai ason sitame dokok ta haiji. Jibon sitame kopi apotsi J I Kathar kaningjelo pulo tangte reporter abang alangli lam kroi ingtungtedet, laso apotlo. Dak sitame isi challenging asonsi mandetlo. Lasi reporter atum abangke challenging abangke avedet nangji ma pusi neli ahin pen matha. Arjulo, answer longlo, lapen te rat aphan paklang nangpo, rat singsai. Alo selamdet det tik ke administration keklem un-e. Administration ke hedi law pensi klem. Tuliram alongsi administration government dolo ke, di, sir. Administration manlo klempo. Tuliram. Lake election kehai atum. Tuliram aphan arju-an tha. Law paper selamledet. Te nangtum ke hanghe detlo boron abangke. Hanglo. Hanghe sir. Puthot reporter ahin pen kachedandun mate challenging asonsi dak thekpon longlo. J I Kathar ningjelo hanglo pu alam abangke bonsitame reporter kopilo puke hanghe sir pusi alangli kethakdunlo. Lalo pulo tangte dak ta challenging ason pinaklo. Lason jongsi thakdun denglo pulo tangte lake madu sitame aning thiji ma pusi matha. Non ta issue song ave ke. Lake tok-etlo, memorandum along ta do. Okay. Paragraph 2, subparagraph 7 pu toklo. Awareness abang pipon-ikdet pu sir atum. Pudetlo, paragraph 2, subparagraph 7 pulote pilo. Pilo, daksi do-etlo. So. Daksi do-etlo. Sixth Schedule palang thala ta. Daksi do-etlo. Sixth Schedule. Athema palang thala. Amen ingthanji pulote alo along tokte pinlo si kangthan unpo. Tuliram aphan arju-an thalang ite. Ha? Kopusi kangthan unpo. Tuliram along hang ingthan nonte. Sir, issues alo abang ke bang ingthan the. J I Kathar puthot alangli ahin pen thakponlo, paragraph 2, subparagraph 7 alongsi labangso aputhak ke dolo pulo. Bonsitame Sarim Tisso abangke labangso a-question arjupon lemdet asonsi do. Neli kematha ateng ke hala anut kaprek a-reporter atum abangke la background sound ateng pen, background asi ateng pen pulo tangte halatum abangke satisfied lo. Athe alanglitum thank you pu keningje atum sitame do, bonsitame la inut abangke isivet a-question si ruile thot. Alo ta selamledet. Issue abang nangtum pipo awareness lo, lahelo, sir. Paragraph 2, subparagraph 7 helo issue lo. Lake kaita netum ke doverlo lake. Ave sir, non phong nangtum ave. Dak sitame puthot isi challenging a-word dothukoklo. J I Kathar ningjelo a-issue lo, la paragraph 2, subparagraph 7 helo a-issue lo pu ningjelo, bonsitame reporter abangke ave sir pusi ningjepon thip. Chobai bon sir. Ladak abangke neli sitame karjulong pen manghuhaklo, athe chobai bon sir pu kaningje abangke. Athe labangso alam kaningje lake osomar atum kaningje, osomar atum kachingki chethan asonsi mandetlo. J I Kathar kaningje chobai chobai pe abangke rat atum singsaipo. Neli ahin pen kematha atenglo pulo tangte reporter atum abangke chobai pu abangke kaningjedun abangke chelongle siji ma pu. Lake isi disrespect hoi ason nangnaklo. Alangliphan respect pipe pin nangnaklo jo. Kali awareness nangtum rong along kethan tap abang. Rimo sing ton tine ko sir. Awareness rong along kethan tap abang nanglitum kopi apotsi ingtontedetlo. Labangso alam abangke neli sitame puthot manghuthuhaklo. Labangso a-question alangli kaningje ke lake alangli ning arlo kaike kemathaver alam pusi neli matha. Reporter a-perspective ke lason nangnaklo. APHLC atum abangke rong arat atum aphan thantap thanpru asonsi theklong ronglo. Dak pen sitame isi angthek dokoklo. Alangli one sided mate ihinat alangli support vi mate ihinat support pidet lasonsi alangli klangroklo. Bonsitame ahokpet ke reporter pulo tangte neutral si kedo nangji. To jongsi pine political party mate opposition party atum jongsi labangso question arju pulo tangte asabo kachelon dam do. Bonsitame reporter atum abangke chelon damde chet ma pusi neli ahin pen matha. Nangli ta pu-an lu nangne. Kali sir, hala abang nangthan re no, nangtum abang issues abang kopi pusi change ik pharo sir. J I Kathar sitame bangso a-proof kepaklangji aphansi labangso memorandum sitame ingpuponlo. Bonsitame reporter pilo puke nanglitum sitame arjuponlo. Lu nangnelo, yo. Article 2, paragraph. Awareness nangtum pipo si, awareness nangtum pipo si pikelo. Awareness kopi apotsi pipedetlo. Labangso alam abangke arjupon hingno dakji, ilitum jongsi alanglitum a-talk show langdunde lang pulo tangte. Athe alanglitum talk show pen sitame pen an awareness ke labangso aputhak sitame piponpon. Nangtum issue nang pipo si arju hai hede. Awareness nangliphan pipo Tuliram. Arju hai hede nangli Tuliram. Aphrang Tuliram si nangtoidun bodi. Aphrang nangli Tuliram ali Bongo Sena si nangtoidun. Aphrang ke Sixth Schedule si kehang, non kopi apotsi Hemprek hangrong. Labangso a-question kecheng pen sitame J I Kathar ahin pen reply pon-etlo. Bonsitame reporter ahin pen puthot labangso a-question batai batai arjupon emdet. Lalo pulo tangte ahoklo J I Kathar sitame aning siksak vekji lake. J I Kathar kalilo, kadokave sitame aning kasiksak dungji. Nangli ke Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena, nangli ke. Nangli ke Bongo Sena, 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 Bongo Sena. Down with Bongo Sena. Yes. Dak kejutsi abang ning oi meme, nangli ke Bongo Sena ta ingtonte lapen pu reporter sitame isivet a-question si abatai batai kirui. Dak abang ke ilitum therak ira memelo. Neli judge ateng ke kechengsi angko ke J I Kathar keningje. Lapen li Karbi akhei ke lam kachedonde, khei hiyan kacharvo sai ajoinesi, kacherap kacheto ave ajoinesi li Karbi akhei ke nonpu anta chingthurdun un-edetlo, mate aphrang paphrang un-edetlo. Lapen isi neli kipuji reporter atum aphan neli ahin pen, inut reporter pulo tangte lapuson parlinlin parlolo lapen lam kangtang pen kachedandun kipudun abang ke heno. Reporter pulo tangte lam abang thakdun ui nangne, isi aron ateng pen arjupon nangpo, inut reporter pulo tangte chedandun dong abang ke chokche. Lalo neli ahin pen kachiningri ke reporter atum aphan. Lapen inut reporter pulo tangte party along abang ke chejokdundedet abang si keme. Athe reporter pulo tangte majok abe ta dun nangne, reporter ne reporter chedovet non, lapen party alam abang ke chedandun nangne. Lapen neli jongsi labangso video ke-upload pen kopine kechokche kelete doikok pulo tangte neliphan diya-ikpo pusi neli ahin pen ning chetheponlo. Tangte pini video ke la-an pen le inghap ponlo ne. Kardom.